เรียนภาษาอังกฤษจับพบอังกฤษประเทศบทเมเรียนการเรียบจำเตะบ่าย A food storage container. ประอบตุกอาหาร A lunchbox. ประอบอาหารថ្ងៃត្រង់ A food storage bag. ថង់ផ្ទុកអាហារ A freezer bag. ថង់បង្កក Cling film. ផ្លាស្ទិករុំអាហារ Aluminium foil. ក្រដាសអាលុយមីញ៉ូម A pantry. បន្ទប់ផ្ទុកអាហារ A kitchen cupboard. ទូផ្ទះបាយ A kitchen drawer. ថតផ្ទះបាយ A kitchen shelf. ធ្នើផ្ទះបាយ A spice rack. ធ្នើគ្រឿងទេស A bag clip. คลิปทอง Washing up liquid. សាប៊ូលាងចាន Dishwasher detergent. សារធាតុล้างម៉ាស៊ីនចាន A dishwasher. ម៉ាស៊ីនលាងចាន A washing up sponge. អេប៉ុងលាងចាន A washing up brush. ជក់លាងចាន A scrubbing brush. ជក់ដុស A scouring pad. បន្ទះដុស A dish rack. ធ្នើសម្ងួតចាន A kitchen sink. លិចផ្ទះបាយ A sink strainer. តម្រងលិច Kitchen roll. កន្សែងក្រដាស A cleaning cloth. ក្រណាត់សម្អាត Cleaning wipes. ក្រដាសសើមសម្អាត Cleaning spray. ស្ព្រាយសម្អាត A spray bottle. ដបស្ព្រាយ Rubber gloves. ស្រោមដៃកៅស៊ូ A rubbish bin. ធុងសម្រាម A bin bag. ថង់សម្រាម A recycling bin. ធុងកែច្នៃ A compost bin. ធុងកំប៉ុស្ត A broom. អំបោស A dustpan.
ប៉ែសម្រាម A floor cloth. ក្រណាត់ជូតអែប Cleaning spray. A spice rack. A washing up sponge. ចង់ចាំពាក្យទាំងនេះជារៀងរហូតទេចូលទៅកាន់ flashcards.luna.com ហើយអនុវត្តឈុតកាតនេះនិងរាប់ពាន់ឈុតទៀតដោយឥតគិតថ្លៃដំភ្ជាប់នៅក្នុងការពិពណ៌នា